Bonye. Lu bisaan aja jawab pertanyaannya tuh orang. Lu belajar dari mana sih? Baca buku dong. Lu emang anak emak ya, Tong. Tong, lu cobain deh teleponin Pak Ustadz Somad. Nomornya mana? Emangnya pakai nomor? Iya, Mak. Kalau misalnya nggak pakai nomor, kagak bakalan nyambung. Iya. Bentaran ya, emak cariin dulu ya. Heh, ngapain lu lihat-lihat? Hah? Apaan tuh, Mat? Apa? Lu nggak tahu? Ya ampun, norak bener. Ini tuh namanya HP. HP. Lu punya HP nggak? Iya. Belum. Hari gini kok nggak punya HP? 1, 2, 3. Yuk, kita cabut yuk. Ayo. Tong belum punya HP. Siti pergi dulu ya, Tong. Assalamualaikum. HP. Sang Emak-emak kenapa? Kok tiba-tiba duduk sendirian di dapur? Mikirin apa sih, Tong? Gini, Mak. Tong kepingin nih, Mak, punya HP. Apaan tuh HP? Mak kagak tahu. Handphone itu mah handphone. Kalau misalnya ada yang nelpon, bunyinya tut, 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 gitu-gitu. Oh, iya, yang itu yang bakal telepon-teleponan ya? Iya. Dibawa-bawa itu. Ya, lu, Tong. Warung emak aja lagi sepi, lu pakai minta HP. Dari mana duitnya? Udah deh, lu kagak usah mimpi. Mendingan lu siap-siap pergi ngaji. Ih. Ya udah, nanti kalau mau ada rejeki warung emak rame, emak beliin deh tuh HP. Ya. Jadi emak kan juga bisa telepon-teleponan sama Entong kalau Entong lagi ngaji. Biar emak juga bisa dengerin suaranya Pak Ustadz. Ya deh kayak gitu, Mak. Entong berangkat ngaji dulu ya. Iya. Nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kapan mau itu mau HP, Mak? Ah, anak kunyit aja mau HP. Ntar mak kasih ulekan sambel aja. Ya ile, tangan topan aja segini. Megang HP-nya kegedean, Ti. Dengerin nih semuanya nih. Gue mau ngomongin ame lo pade soal komunikasi. Ya. Yang namanya komunikasi itu sangat penting. Untuk umat beragama diwajibkan harus bisa berkomunikasi sama sang penciptanya. Sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ada yang mau nanya? Kalau kita pengen minta sesuatu sama Allah, gimana pun pakai HP. Berarti yang nggak punya HP nggak bisa komunikasi sama Allah dong. Kan begitu maksudnya. Ibaratnya tuh H P-nya tuh komunikasi sama Allah begitu. Paham? Entong pengen nanya. Apa tuh? Kalau Entong minta HP itu dikasih apa kagak? Masya Allah. Allah itu maha kaya tuh. Jangankan cuma HP, kapal selam lo minta nih, dikasih sama Allah. Asal jangan lo tinggalin yang namanya sholat 5 waktu. Sholat qiyamulail, sholat malam, ya, sholat duhanya. Paham semuanya? Nah, itu cara kita berkomunikasi sama Allah, ya. Sekali lagi paham? Paham. Ya udah kita udahin pengajian hari ini ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, Entong mohon kepadamu ya Allah, kabul doa Entong ya Allah. Entong kepingin punya HP. Ya Allah, Entong mohon kepadamu ya Allah, kabul doa Entong ya Allah. Entong kepingin punya HP. Ya Allah, Entong mohon kepadamu ya Allah. Entong pengen punya HP. Tong. Abis tahajud, Tong. Iya, Mak. Mak doain ya. Semoga tadi yang lo mohon sama Allah dikabulin. Ya udah, sekarang udah waktunya lo tidur. Iya, Mak. Baca doa ya, Tong. Tong, gue pikir lu cuman bercanda doang pengen punya HP. Kagak taunya beneran. Ya, mudah-mudahan aja Allah dengar semua doa lo ya. Mati kan? Dolanan handphone, be. Mama keke pengen telepon karo bapak kayak cepet pencet, pencet, pencet. Berapa nomornya? Ya Allah, Met, Met. Pret. Sing ingat kan nomornya kowe. Ayo cepetan. Oh iya. Apa, Pak? Kok suara Wong wadon ngomongnya pulsane habis? Habis. Cek pulsanya, cek, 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 cek. Ya Allah, Met, bener-bener habis kok kebangetan banget, Met. Gara-gara gue malah gue suruh gue buka lagi kepimpin, ya. Kayak gue ngobrol ya. Belum biar dokter kajian gue, mama kita pokoknya handphone tahan ya. Hukumannya mau dikemanain tuh handphone? Aduh, aduh, make. Ya gila, habis gue. Aduh, gimana nih ya? Aduh. Saudara-saudara sekalian dan adik-adik yang saya cintai. Saya dari perusahaan handphone akan membagi-bagi hadiah dalam rangka promosi. Setuju? Tahu, tahu. Hadiahnya apaan? Hadiah soal gampang, tapi ada syaratnya. Saya akan membacakan satu buah kuis. Gampang, gampang. Siapa yang bisa jawab, tunjuk tangan. Dan yang jawaban benar akan mendapat satu buah handphone. Boleh, boleh. Apa tuh pertanyaannya? Dengerin pertanyaannya. Siapa penemu pesawat telepon? Gampang, gampang, gampang. Iya, iya. Sabar, sabar. Ayo. Ayo, ayo. Nah, ini si topi merah. Siapa? Graham Bell. Karena dia sudah menjawab dengan benar, ini anak pintar akan mendapat hadiah satu buah handphone. Alhamdulillah. Tong punya handphone juga. Bagus ya, Mak, handphonenya Entong. Iya, cakep Tong handphonenya. Lu bisaan aja jawab pertanyaannya tuh orang. Lu belajar dari mana sih? Baca buku dong. Lu emang anak emak ya, Tong. Tong, lu cobain deh teleponin Pak Ustadz Somad. Nomornya mana? Emangnya pakai nomor? Iya, Mak. Kalau misalnya nggak pakai nomor, kagak bakalan nyambung. Iya. Bentaran ya, emak cariin dulu ya. Ini, Tong. Mak, ini kan KTP. Emang apa? Coba aja lu balik, ada nomornya juga. Kan sama nomor-nomor juga. Ya udah, Entong coba. Jamile, udah dulu ya. Besok kita sambung lagi. Ya udah deh Pak Ustadz, besok datangnya jangan telat lagi ya. Iya. Ya udah. Assalamualaikum, Jamile. Oh, waalaikumsalam Pak Ustadz. Tong, tuh kok kayak suaranya Pak Ustadz sama Jamile sih lagi berduaan? Iya, Mak. Berarti handphone Entong itu canggih. Bisa dengerin suaranya Pak Ustadz sama Pak Jamile. Bang Entong, itu handphonenya keren. Iya, handphone keren. Dulu bang. Ini apa hadiah ya? Apa-apa kali. Yang penting kan bisa telepon-teleponan apa sih? Sete! Ngapain lu minta nomor Entong, hah? Aku suka dong. Siti kan mau telepon-teleponan sama Entong. Emangnya kagak boleh? Sini lo. 4, 4, 4, 4 gitu. Tahu. 0202, Entong monitor ganti. Kurang di kopi, Pak Ustadz. Roger, Tong. KBDKG. Tong, ganti dong. KBDKG itu apaan sih? Ya, ganti. KBDKG itu keren banget deh, gitu. Ganti. Keren banget. Di kopi, Pak Ustadz. Roger kalau gitu, Pak Ustadz. Dikira walkie-talkie. Pak. Tahu, Tong. Kok suara handphone lu kayak gitu sih? Tahu? Mang, gini. HP Entong itu selain buat nelpon, bisa juga buat radio panggil. Buat radio panggil? Yaudah, Entong pergi dulu ya. Assalamualaikum. Tong. Tong, tong. My darling, kalau berurusan sama Bang Samin Entertainment, jangan takut. Semuanya beres. Oke, say. Ah, gua baru say. Main comot aja lo. Say, say, sayur asem. Nah, tambahin tuh sambal terasi sama jengkol. Sungguh terlalu. Muka kayak lu kagak pantas ngomong sayang. Eh, muka lu aja peyang. Pala lu lonjong, gedig lu. Emang lu doang yang mau ngomong sama perempuan? Gue juga. Ah. Halo? Bego, terbalik, terbalik. Apaannya?